Pernahkah Anda merenung ke dalam kaca ini dan merasa seolah-olah susuk yang membalas pandangan itu adalah seorang asing yang serba kekurangan? Seolah-olah cermin ini mengkhianati kewujudan Anda? Letakkan kegusaran itu ke tepi. Saya Tok Minda, dan hari ini kita akan membedah secara tuntas mengapa label hodo itu sebenarnya hanyalah satu ilusi kognitif yang membelenggu potensi diri Anda. Dalam wacana psikologi, kita sering terjebak dalam distorsi kognitif. Gangguan persepsi kendiri ini berlaku apabila neuroplasticity otak kita dipengaruhi secara negatif oleh standar kecantikan artificial yang dipaksakan oleh algoritma media sosial. Lihat paparan ini. Jarak fokal lensa dan pembiasan cahaya boleh memanipulasi anatomi wajah secara drastik. Lensa kamera bukanlah hakim yang adil. Ia hanyalah alat optik yang seringkali gagal menangkap aura manusiawi Anda. Maka, fahami ini baik-baik. Tiada sebarang intervensi, fisiologi, atau prosedur estetik yang diperlukan untuk membaiki apa yang sebenarnya tidak rosak. Yang perlu direset hanyalah cara minda Anda menerjemah kecantikan. Sebelum kita menyelam lebih dalam, mari kita lakukan regulasi sistem saraf. Tarik nafas bersama saya selama 3 saat. 1, 2, 3. Lepaskan perlahan-lahan. Rasakan ketenangan itu meresap ke dalam jiwa. Perhatikan imbasan ini. Apabila Anda bernafas dengan betul, sistem limbik Anda, pusat emosi otak, beralih dari fasa fight or flight kepada keadaan homeostasis. Anda kini bersedia untuk berfikir secara rasional. Realitinya, algoritma platform digital di Malaysia hari ini direka untuk mengeksploitasi social comparison. Ia memaparkan standar kecantikan yang telah dimanipulasi secara digital, memaksa minda Anda membuat perbandingan yang tidak adil. Kesannya amat pedih. Bayangkan seorang remaja yang dunianya hancur hanya kerana satu komen negatif di profil mereka. Krisis identiti ini berlaku apabila persepsi kognitif mereka dicemari oleh digital feedback yang toksik. Trauma daripada komen sebegitu bukan sekadar luka emosi sementara, ia tersemat kukuh dalam memori jangka panjang Anda melalui proses pengukuhan sinaptik, membentuk naratif palsu bahwa Anda tidak cukup menarik. Anak-anak sekalian, kita perlu faham bahwa evolusi spesies kita tidak pernah meletakkan kesempurnaan kosmetik sebagai matlamat utama biologi. Wajah kita tidak direkayasa untuk memenuhi algoritma kamera telefon pintar Anda. Sebaliknya, wajah Anda adalah instrumen komunikasi yang sangat sophisticated. Ia adalah identiti biologi pribadi yang membawa naratif keturunan Anda, satu signature unik yang tidak boleh ditukar ganti oleh mana-mana pembedahan plastik. Bukan sekadar bicara kosong. Mari kita bedah data empirikal. Saya memegang jurnal Psikologi Tarikan Manusia terbitan 2022 ini untuk memberikan perspektif yang lebih mendalam. Kajian ini menguji hipotesis simetri wajah. Adakah wajah yang sempurna secara geometri benar-benar penentu utama tarikan? Atau adakah resonans emosi yang terpancar itu lebih dominan dalam persepsi kognitif kita? Melalui teknologi fMRI, para saintis memerhati bagaimana sistem limbik kita, pusat emosi otak, bertindak balas dengan lebih kuat terhadap keikhlasan ekspresi berbanding hanya ketepatan struktur tulang. Ramai menyangka simetri wajah adalah kunci emas daya tarikan, namun realitinya otak kita bukan sebuah kalkulator geometri yang kaku. Penemuan mengejutkan menunjukkan sistem saraf kita tidak mencari kesempurnaan matematik. Apa yang sebenarnya berlaku ialah konsep kebiasaan kognitif, kehangatan emosi yang Anda pancarkan
bertindak sebagai pencetus utama hormon dopamin dalam sistem ganjaran otak pemerhati. Lihatlah getaran dalam kumpulan ini. Ekspresi mikro yang tulus semasa ketawa bukan sekadar kontraksi otot, ia adalah isyarat biologi yang memberitahu otak orang lain bahwa Anda adalah selamat. Secara empirikal, wajah seseorang dinilai secara statistik lebih cantik apabila subjek tersebut dikaitkan dengan sifat kebaikan. Kecantikan kognitif Anda meningkat apabila integriti Anda terselah. Grafik korelasi ini jelas menunjukkan semakin kuat hubungan emosi yang Anda bina, semakin tinggi persepsi kecantikan visual Anda di mata mereka. Anda tidak hodoh, Anda cuma belum difahami. Dengar sini, anak-anak sekalian. Kita perlu merumuskan satu formula baharu dalam hidup. Ingat, kecantikan bukanlah apa yang ditangkap oleh retina optik Anda ketika melihat cermin di pagi hari. Sebaliknya, kecantikan yang dinamik adalah respons neurokimia yang Anda cetuskan di dalam sistem saraf individu lain melalui keikhlasan dan ketenangan yang Anda bawa. Kita tidak boleh lari daripada hukum entropi biologi. Segala tren kosmetik dan ganjalan kolagen pada epidermis, kita pasti akan merosot mengikut putaran massa. Fizikal kita ibarat kelopak bunga ini, ia mekar dengan megah, namun akhirnya layu sebagai sebahagian daripada kitaran ekosistem kehidupan. Namun jangan bimbang, nada suara yang penuh empati dan emotional resonance Anda akan kekal utuh, terpahat sebagai arsip ingatan yang paling indah dalam sanubari manusia. Pernahkah Anda sadar nada suara yang penuh empati saat memujuk sahabat yang lara sebenarnya memancarkan frekuensi ketenangan yang lebih mempesona daripada rupa paras? Inilah resonans jiwa yang saya maksudkan. Dari sudut neurofisiologi, perhatikan fenomena pelebaran pupil mata. Kilauan mata itu bukan sekadar tindak balas biologi, ia adalah daya tarikan magnetik kognitif yang tidak mampu ditiru oleh mana-mana jenama mekap antarabangsa di pasaran. Ia adalah cahaya dari dalam. Kecantikan sebenar terpancar menerusi Duchenne smile, di mana penguncupan otot orbicularis oculi di sekeliling mata membuktikan keikhlasan yang tidak boleh dipalsukan oleh otot mulut semata-mata. Biarlah algoritma cuba meniru kita, namun tiada kecerdasan buatu yang mampu mensimulasikan kehangatan keikhlasan manusia ini. Anda tidak hodoh. Anda cuma belum sadar tentang keunikan aura biometrik Anda sendiri. Anak cucu tok sekalian, jika hari ini cermin itu terasa seperti musuh, ketahuilah itu adalah episode kemurungan image yang memerlukan validasi klinikal, bukan sekadar kata-kata semangat kosong. Perasaan Anda itu nyata, namun ia bukanlah kebenaran mutlak tentang nilai diri Anda. Rasa hodoh itu sebenarnya satu tindak balas kognitif yang wajar dalam era hiperrealistik ini. Otak kita tidak direka untuk memproses ribuan wajah sempurna buatan algoritma setiap hari tanpa mengalami herotan persepsi. Lihatlah jam ini. Setiap detikan melambangkan transformasi selular yang sedang berlaku dalam diri Anda. Anda bukan sebuah monolit yang kaku, tetapi sebuah simfoni biologi yang sentiasa membina semula keajaibannya setiap saat. Dok kecewa melihat industri moden yang obses menentang proses kematangan biologi. Mereka menjual ketakutan terhadap kedutan, sedangkan setiap garis di wajah itu adalah peta pengalaman dan kebijaksanaan yang tidak mampu dibeli dengan wang ringgit. Inilah realiti empirikal yang sering disembunyikan oleh industri pempengaruh digital. Tarikan manusia yang paling magnetik terletak pada micro-expression spontan. Ia adalah kejujuran biologi yang mustahil ditiru oleh sebarang penapis atau pembedahan plastik. Lihatlah di sebalik kilauan lampu studio ini.
Malah ikon kecantikan paling dipuja pun sering terperangkap dalam jerat ketidaksempurnaan yang mereka cipta sendiri di hadapan cermin. Apabila Anda mengeluh saya benci rupa saya, itu bukanlah satu fakta perubatan. Itu adalah manifestasi disonans kognitif, sebuah konflik tajam antara realiti biologi Anda dengan ekspektasi maya yang telah diputar-belitkan oleh algoritma. Saya ingin tegaskan, wajah Anda bukanlah sebuah kerosakan anatomi yang menuntut pembedahan segera. Anda tidak rosak. Kita hanya mangsa naratif industri yang melabelkan variasi genetik sebagai kecacatan estetika. Kita memerlukan anjakan paradigma yang radikal. Transformasi ini bermula apabila Anda mula melihat keupayaan fungsi diri, bagaimana mata Anda melihat dunia, mulut Anda mengungkapkan cinta berbanding sekadar menilai bentuk fisikalnya. Mari mulakan senaman kognitif ini. Integrasikan tubuh Anda sebagai sekutu evolusi yang telah berjuang ribuan tahun. Berhentilah menganggapnya sebagai musuh estetik. Anda adalah puncak kejayaan biologi, bukan kegagalan kosmetik. Cuba letakkan tangan pada bahu Anda sekarang, rasakan kekuatannya. Ini bukan sekadar bingkai untuk menyarung pakaian mahal, tetapi ini adalah jentera evolusi yang telah membawa Anda mengharungi setiap badai kehidupan dengan penuh tabah. Mari kita tanamkan satu afirmasi klinikal dalam ruang kognitif kita. Keabsahan diri saya tidak bergantung pada perasaan cukup saya hari ini. Melalui neuroplasticity, kita sedang membina semula laluan saraf untuk menghargai kewujudan melebihi penampilan. Dengar sini dengan teliti. Anda melihat cermin dengan mata yang penuh kritikan, tetapi saya melihat Anda dengan lensa kemanusiaan yang utuh. Anda adalah satu keajaiban biologi yang tidak perlu divalidasi oleh piksel di skrin telepon. Jangan biarkan naratif toksik industri komersial menjajah harga diri Anda. Mereka mencipta masalah supaya mereka boleh menjual penyelesaian. Hakikatnya, tubuh Anda adalah sekutu paling setia, bukan musuh yang perlu diubah suai secara drastik. Sematkan fakta sosial ini dalam sanubari. Anda tidak berhutang apa-apa nilai estetik kepada persekitaran Anda. Kehadiran Anda di dunia ini sudah memadai, tanpa perlu menjadi objek pemandangan sesiapa. Pulanglah kepada diri sendiri. Apabila rantaian standar kecantikan yang toksik ini putus, minda Anda akhirnya bebas daripada penjara persepsi kognitif yang sempit. Kita tidak lagi menjadi hamba kepada validasi luaran. Ingatlah anak didik tok sekalian, mengikut hierarki keperluan psikologi, hutang utama yang wajib Anda langsaikan adalah kebaikan terhadap diri sendiri. Tanpa belas kasihan ke diri, harga diri akan terus terhakis. Sains membuktikan bahwa kebaikan ke diri ini merangsang penurunan hormon stres kortisol. Apabila sistem saraf Anda tenang secara fisiologinya, wajah Anda akan memancarkan seri yang tidak boleh dibeli dengan alat solek. Keadaan ini mencipta satu resonans kognitif yang stabil. Anda bukan lagi sekadar jasad, tetapi satu entiti yang memiliki aura kedamaian yang mendalam. Dok janji berdasarkan fakta neuroscience. Kedamaian dalaman adalah kosmetik kognitif yang paling berkesan dan abadi. Anda tidak hodoh. Anda cuma perlu mula melihat dengan mata hati yang rasional. Akhir kata, wahai jiwa yang berharga, sedarlah bahwa kecantikan bukanlah sekadar satu destinasi kosmetik, tetapi merupakan manifestasi kestabilan neurologi Anda. Peliharalah ekosistem mental dan fisikal Anda dengan penuh kehormatan. Jangan biarkan algoritma media sosial memanipulasi tahap dopamin dan harga diri Anda sewenang-wenangnya.
Apabila Anda mencapai keseimbangan kognitif, seri itu akan terpancar secara organik sebagai bukti biologi kepada ketenangan jiwa yang hakiki. Ingatlah, cermin ini hanyalah pemantul cahaya fisikal. Ia tidak mempunyai kuasa untuk mengukur kedalaman intelek dan kemuliaan karakter Anda. Saya, Tok Minda. Berhentilah terobsesi dengan pantulan visual, mulailah menghargai keajaiban kognitif dalam diri Anda. Kita tamatkan pencarian luaran di sini. Secara holistik, kita harus menerima paradigma baru. Kecantikan bukanlah sekadar pencerahan piksel pada retina, tetapi ia adalah satu bentuk resonans emosi. Berhentilah membiarkan algoritma media sosial merobek neuroplasticity harga diri Anda. Fokus pada kestabilan ekosistem mental kerana seri itu adalah bioproduk kedamaian. Akhir kata, Anda layak mengecapi kedamaian mutlak. Terus teroka misteri kognisi bersama kami di Rahsia Otak. Sains di sebalik persepsi disahkan oleh data.